kholana xa ndisithi mna ndedwa uba ndiyaphuma mna ndiyozingela ndiphuma mna ndisithi ndizingelela inyamakazi specific kuba yome inje. Zonke ezi goals endinazo ke ngoku ndiqinisekile into yobana ngaba ziza kwenzeka ngeli hlobo ndifuna ngalo. Just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody. Thixo madoda athina wena mava nge-invert ubeke kwem kumbane i-hour inye. Nini inyama enyamakazi uthi rostile manqathe egusha. Elahle ukhupha amanzi okuqalela hlobo lezankomo zifaya ezilalini sizitye nezinongo Thixo. Ushembro kulala kuwe mntanami engqusha. Cha uza kunya khwela ecingweni ligwetyiwe ityala uza kuphola abangaphandle ndoyisiwe ifish knife yakho. Isigwebo simfanele ngoba jonga zizole kanjani ziyatya. Sizathetha ngokutya ewe ndilizingela kodwa madoda uzingelwa kwezi. Zinzima kakhulu apha indlanga hayi indanga jonga nangoku azibuzi ziqeleza zona noba isentweni ziyayibulala noba okwangoku zisasikhanyela isilawu kunini oko ndizinika zide zibeke ndibhaqela linye namhlanje nguloo mnqongo. Kona ziyahluta qha into yazo andiyazi uba kutheni zingade ziwabeke uba ke intlutha nala mancinci manje afumana umgrayo nguloo mnqongo ke ingathi amaphupha am awazude afezeke leli litshona emini kum. Kodwa kakulahlwa mbeleko ngakufelwa kunyanzelekile. Yalibombe litayari ligcwele imonqomonqo. Ungasifaka esakho. Ke emveni kwela duma lingazitywa na intwala yesolar panels kunzima wanginqa ngezandla kodwa imini izawubanye uzawulunga mana kunani.